سلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما أعلمك اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما أعلمك اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس
ونفس بعدد كل ما أعلم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما أعلم لك. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن القواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم على آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس بعدد كل ما علوم الله. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس ونفس
تهدي كل ما عدو ملة. اللهم صلي صلاة كاملة وسلم سلاما تما على سيدنا محمد الذي تنهل به الأوقد وتنفرج به الغرب وتقضى به الهوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحات ونفس ونفس بعدده كل ما علوه ملة. اللهم صل وسلم وبارك عليه. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم المالك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المزيد السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المكير الحصيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبديع المعيد المهي المميت الحي القيوم الواجد الواجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتكم العفو الرؤوف المالك المنقذ الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار نافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلومات
bidadika wa bidadaka limatika kullama zakaraka zakiruna wa ghafala an zikrihi al-ghafilun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Doktor Jabatan, Doktor Bahagian yang kita muliakan, Al-Fadil Ustaz Ishaq Hanis bin Asma'il, Penolong Pengarah Unit Khutbah dan Tafsir Jabatan Agama Islam Negeri Johor, Warga Kerja Majlis Bandaraya Johor Bahru, hadirin dan hadirat Muslimin dan Muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Sebelum kita memulakan program pembudayaan Al-Quran dan bicara kadi hukum hakam korban kita pada pagi ini, marilah sama-sama kita mendoakan sahabat kita iaitu Mazlan bin Musa daripada bahagian Pesuruh Jaya Bangunan yang diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan jangkitan kuman dalam paru-paru. Kita doakan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesembuhan dan keafiatan kepada beliau dan Allah mempermudahkan segala urusan beliau khususan ilal hajat. Al-Fatihah. Tanpa membuang masa lagi, majlis dengan ini mempersilakan Al-Fadil Ustaz Aiman bin Haji Ahmad untuk memimpin bacaan surah An-Nisa bermula daripada ayat 75, manakala terjemahannya akan dipimpin oleh Encik Syamsul Arifin bin Mustafa. Majlis dengan segala hormatnya dipersilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنيا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani. Dan apakah yang menghalang kamu
maka kamu tidak mahu berperang pada jalan Allah untuk menegakkan agama Islam dan untuk menyelamatkan orang-orang yang tertindas dari kaum lelaki, perempuan dan kanak-kanak, iaitu mereka yang selalu berdoa dengan berkata, "Wahai Tuhan kami, keluarkanlah kami dari negeri iaitu Mekah ini yang penduduknya iaitu kaum kafir musyrik yang zalim, dan jadikanlah bagi kami dari pihakmu seorang pemimpin yang mengawal keselamatan agama kami, dan jadikanlah bagi kami dari pihakmu seorang pemimpin yang membela kami dari ancaman musuh." الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Orang-orang yang beriman berperang pada jalan Allah dan orang-orang kafir pula berperang pada jalan tauhid iaitu syaitan. Oleh sebab itu, perangilah kamu akan pengikut-pengikut syaitan itu, kerana sesungguhnya tipu daya syaitan itu adalah lemah. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا الكتاب لولا أخرتنا إلى أجل قريب وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى والآخرة خير لمن
اتقى ولا تظلمون فتيلا والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون قتيلا. Tidakkah engkau hairan melihat wahai Muhammad akan orang-orang yang pernah dikatakan kepada mereka, tahanlah tahan tangan kamu daripada bertindak melancarkan perang yang belum diizinkan, dan dirikanlah sembahyang serta berikanlah zakat. Mereka meminta juga hendak berperang. Kemudian apabila mereka diperintahkan berperang, tiba-tiba sepuak di antara mereka merasa gerun kepada manusia sama seperti mereka merasa gerun kepada azab Allah atau lebih gerun lagi. Lalu mereka merayu kepada Allah dengan berkata, wahai Tuhan kami, mengapa engkau wajibkan kami berperang pada saat ini? Mengapa engkau tidak biarkan kami hingga ke tempoh yang singkat, yaitu akhir hayat kami? Katakanlah wahai Muhammad, mata benda yang menjadi kesenangan di dunia ini adalah sedikit sahaja dan akhirnya akan lenyap, dan balasan dari akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa kerana ia lebih mewah dan kekal selama-lamanya, dan kamu pula tidak akan dianiaya sedikit pun. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وَإِنْ تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِنْ تُصِبْتُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ وَإِنْ تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا. Di mana jua kamu berada, maut akan mendapatkan kamu bila sampai ajal. Sekalipun kamu berada dalam benteng-benteng yang tinggi lagi kukuh, dan kalau mereka beroleh kebaikan iaitu kemewahan hidup, mereka berkata, ini adalah dari sisi Allah. Dan kalau pula mereka ditimpa bencana, mereka berkata, ini adalah dari sesuatu naas yang ada pada kamu. Katakanlah wahai Muhammad, semuanya itu, kebaikan dan bencana, adalah berpunca dari sisi Allah. Maka apakah yang menyebabkan kaum itu hampir-hampir tidak memahami perkataan, nasihat dan pengajaran? Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Ma asabaka min hasanatin famanillahi wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik wa arsalnaka lin
للناس رسولا وكفى بالله شهيدا وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. Apa jua kebaikan, nikmat dan kesenangan yang engkau dapati, maka ia adalah dari Allah. Dan apa jua bencana yang menimpamu, maka ia adalah dari kesalahan dirimu sendiri. Dan kami telah mengutus engkau, wahai Muhammad, kepada seluruh umat manusia sebagai seorang rasul yang membawa rahmat. Dan cukuplah Allah menjadi saksi yang membuktikan kebenaran hakikat ini. Sadaqallahul Azim. Sadaqallahul Azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahman. Allahumma zakirna منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجتين يا Majlis seterusnya menjemput dan mempersilakan Al-Fadhil Ustaz Ishaq Hanis bin Asma'il, Dolong Pengarah Unit Khutbah dan Tafsir Bahagian Pengurusan Masjid Jabatan Agama Islam Negeri Johor, untuk menyampaikan ceramahnya. Falyatafaddal mashkura. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أكرمنا وإياكم بكرم كبير وأجلسنا الله وإياكم في مجلس عظيم والصلاة والسلام على الحبيب الكبير العظيم سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم Zil Qadril Azim wa ala alihi wa sahbihi wa man saraha la darbihi ila yaumiddin ja'alana Allah wa iyyakum min atba'ihi wa hashamna Allah wa iyyakum fi zumratihi ila yaumiddin Allahumma amin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Innal hamdalillah summa alhamdulillah, puji dan syukur kita rafakkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi yang penuh dengan keberkatan ini, kita dimulakan dengan suatu amalan, suatu aktiviti, suatu program yang sangat baik. Sebelum kita memanaskan otak kita, mengerahkan keringat kita berhadapan dengan manusia yang ramai kerenah dan masalah-masalah dalam masyarakat kita, hari ini Allah beri nikmat yang besar membuka hari kita ini dengan membaca sebahagian daripada firman Allah Subhanahu wa taala. Daripada surah An-Nisa tadi bermula ayat yang ke-75, dan alhamdulillah kita dengar sekali terjemahan dia. Baik untuk kita tadabbur pada pagi ini, tengok balik, koreksi balik diri kita dan ambil petikan-petikan yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita tak perasan suatu benda yang kita baca pagi itu, daripada petikan ayat Al-Quran, dia boleh banyak menyelesaikan masalah kita pada hari tersebut. Kalau orang dululah diajarkan, kalau kita ni ada masalah, ambil Al-Quran, bukalah mana-mana muka surat, tengok muka surat yang kita buka tu. Kadang-kadang Allah beri petunjuk dalam muka surat tersebut, tapi kita kena baca dan perhalusi satu persatu. Sama ada masalah tempat kerja kita, masalah dalam rumah tangga kita,
masalah terhadap pasangan kita, masalah terhadap anak-anak kita dan seluruh masalah dalam kehidupan kita ini, Al-Quran mampu memberikan jawapan dan jalan keluar kepadanya. Sikit mukadimah, walaupun tak berapa panjang pada pagi ini, saya ucapkan terima kasih dan saya juga mengalu-alukan kerana nama diberi pada saya. Tuan Haji Aziz bin Isnin, iaitu pengarah Jabatan Khidmat Pengurusan Madinah Bandaraya Johor Bahru, dan juga seluruh ketua-ketua bahagian. Saya dimaklumkan Datuk Bandar pun tak ada ke Sabah pada hari ini, Alhamdulillah. Hari ini dia tengok live tu katnya. Mat dia tengok, betul ke tidak. Kita boleh tengok set gambar ni, staff-staff dia ramai ni. Yang depan pun ramai, ramai kursi di depan. Tapi yang belakang ramai tu, jangan silap faham tu, belakang tu ramai, Alhamdulillah. Baik, tuan-tuan, puan-puan, muslim-muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala sekalian, saya juga ucapkan terima kasih kepada sahabat saya, Ustaz Aiman, Ustaz Amirul, sama-sama dapat jemput saya lah pada pagi ini sebagai seorang bidan terjun. Secara jujurnya, kalau tuan-tuan tengok dekat dalam iklan tu, nampak macam apa ni, lain mukanya dengan yang iklan tu . Dalam iklan tu nampak macam segak tu. Ni segak juga kat depan ni. Segak juga. Kurang segaknya lah. Ada sikit comel sikit lah orang kata . Lain, namanya pun lain, pangkatnya pun lain. Jadi dia hari ni dia bertukar dia punya tajuk dia tu. Hukum hakam dibincangkan bersama dengan kadi daerah. Tapi hari ni tak dapat. Pasal saya juga sampaikan ucapan mohon maaf daripada Tuan Kadi Daerah. Pagi ni jam 9, saya bersama Datuk Mufti panggil semua kadi-kadi daerah. Jam 9 di bilik beliau, mungkin ada mesyuarat yang penting saya rasa. Menyebabkan saya terpaksa lah. Saya bidan terjun, tak tahu kita nak menyambut anak ni macam mana. Tapi saya cubalah, saya upaya tuan-tuan, menyampaikan hajat daripada Majlis Bandar Johor Bahru ini. Untuk kita sama-sama pagi ini bincangkan berkenaan tentang hukum hakam berkenaan tentang korban. Saya yakin pada pagi ini ramai, sebahagian besar daripada kita, kalaupun mungkin bukan semua, mungkin bukan separuh, ada yang sudah berkira-kira untuk melaksanakan ibadah korban. Ibadah korban. Saya nak mulakan sikit dengan falsafah korban yang kita kena faham. Dan falsafah korban ini bermulanya ribuan tahun yang dahulu. Kita pun tahu sejarahnya. Bagaimana ibadah korban ini asalnya daripada kisah Nabi Allah Ibrahim dengan anaknya Nabi Allah Ismail. Tapi sebenarnya lebih daripada sekadar perintah Allah tersebut. Nanti kita akan bacakan ayatnya itu. Lebih daripada itu. Sebab apa tuan-tuan? Kalau kita tengok dalam sejarah Sayyidina Nabi Ibrahim AS ini, ketika mana kita kan pernah dengar kisah Nabi Ibrahim tu ditangkap, dicampak dalam api, dibakar tapi tak terbakar dan sebagainya. Itu semua berlaku ketika Nabi Ibrahim berada di kota, satu kawasan negeri, kota yang kita panggil kota Babylon. Orang panggil ada apa ni, ada bandar negeri tergantung Babylon tu, tak tahulah macam mana gambarannya tu. Tetapi di kawasan antara Iran-Iraq tu ada satu kerajaan yang dipimpin oleh Namrud ketika itu. Berlakulah peristiwa Nabi Ibrahim dicabar, dibakar dan sebagainya. Diperintahkan untuk dicampakkan ke dalam api oleh raja ketika itu, Raja Namrud disebutkan. Dan akhirnya Allah SWT selamatkan Nabi Allah Ibrahim, tak terbakar sedikit pun. Dan akhirnya selepas berlaku peristiwa tersebut, Nabi Allah Ibrahim dia berhijrah atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Daripada kota Babylon itu di kawasan Iraq pada zaman ini, lalu berhijrahlah Nabi Allah Ibrahim ke sebuah negeri yang dipanggil Haran, ataupun dalam hari ini kita panggil sebagai Hebron di Israel ataupun di Palestin pada hari ini. Berhijrah Nabi Allah Ibrahim daripada kota Babylon itu pergi ke satu kawasan tanah suci yang penuh dengan keberkatan, iaitu tanah Palestin. Dan ketika mana dalam perjalanan itu,
Nabi Allah Ibrahim, dia bertemu dengan seorang wanita, anak kepada orang-orang besar jugalah dekat Haran itu, yang namanya Sarah. Sarah ni isteri kepada Nabi Allah Ibrahim. Disebutkan Sarah ni di antara kelompok wanita-wanita yang cantik. Cantik. Sebab tu Nabi Allah Ibrahim ni memang orang kata sayang betul dengan isteri dia. Dan sepanjang berkahwin dengan Sarah ini, Allah uji dengan satu ujian yang tak terjangka, iaitu tak dapat anak. Nabi Allah Ibrahim berkahwin dengan Sarah. Tuan-tuan tahu, Nabi Ibrahim dia dapat Nabi Ismail setelah berkahwin dengan Hajar. Ketika itu umur Nabi Ibrahim 86 tahun. Membayangkan, orang 86 tahun dapat anak, dapat baby. Kalau zaman kita nak timbang tu pun tak larat. 86 tahun dapat anak. Ketika itu selepas berkahwin lama dengan Sarah, bincang, Nabi Ibrahim dihadiahkan oleh beberapa orang yang datang menziarahi beliau ketika itu dengan seorang hamba Kipti yang bernama Hajar. Jadi Hajar ini jadi hamba lah kepada Sarah dan juga Nabi Allah Ibrahim, dan akhirnya dimerdekakan, dan akhirnya dengan izin Sarah diizinkan bernikah dengan suaminya Nabi Ibrahim AS. Ini biasalah orang perempuan, tuan-tuan. Ketika tahu mengandung Hajar ini untuk kali pertama, Sarah yang selama ni okey emosi dia, tiba-tiba tercuit. Orang perempuan punya hal. Dia okey je selama ni. Bahkan dia yang mengizinkan suami dia berkahwin. Tapi selepas wanita yang dia izinkan untuk berkahwin tu pula mengandung, Allahu Akbar. Emosi dia terusik. Emosi dia terusik. Marah-marah dia. Ada dia yang tak kena. Yang perempuan lah semua ni. Ada dia yang tak kena. Jadi bila emosi terusik, Nabi Allah Ibrahim ni dia kalah sikit dekat Sarah ni. Pasal sayang sangat Nabi Allah Ibrahim kepada isteri dia yang pertama ini. Jadi itulah sebabnya Nabi Allah Ibrahim kata, sebab dulu diizinkan berkahwin dan sekarang ini diizinkan untuk buat apa sahaja keputusan tentang diri dan perkahwinan dia, Nabi Allah Ibrahim akan ikut. Jadi Sarah kata dia tak boleh tinggal sama-sama dekat sini. Biar Nabi Allah Ibrahim akhirnya dengan berat hati bawa Hajar yang ketika itu sedang mengandung pergi ke satu kawasan yang cukup-cukup jauh. Tuan-tuan bayangkan, daripada Palestin tu pergi ke tanah Hijaz, kota Mekah pada hari ini, sangat-sangat jauh, tuan-tuan. Kalau kata naik unta tu, tuan-tuan, lebih kurang 30 hari 30 malam, sebulan perjalanan menaiki unta. Tuan-tuan bayangkan. Nabi Allah Ibrahim tak tahu ni, tapi Allah pandu, Allah beri petunjuk, dan akhirnya Allah tinggalkan Hajar keseorangan di satu kawasan yang penuh dengan batu. Nak kata penuh dengan apa? Pokok pun tak ada, haiwan pun tak ada, manusia pun tak ada, penuh dengan batu. Gurun semata-mata. Dan di sanalah ditinggalkan sedikit bekalan untuk Hajar, dan juga dengan berat hati akhirnya meninggalkan isteri dia keseorangan dekat situ. Tetapi kuat oleh Nabi Allah Ibrahim ni, dia tidak meletakkan manusia, mana-mana manusia pun untuk menjaga. Yang diletakkan adalah Allah Subhanahu Wa Taala untuk menjaga Hajar ketika itu. Sehingga apa, tuan-tuan? Saya baca satu kisah dalam satu kitab. Menarik, dia kata Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam buat keputusan macam itu, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab saking kerana isteri dia tu, Sarah tu, sampai dah sumpah. Ini tuan-tuan boleh tengok dalam kitab An-Nawadir. Kisah-kisah yang jarang-jarang kita dengar. Dalam kitab An-Nawadir tu disebut, Sarah ni isteri kepada Nabi Allah Ibrahim ni, dia bersumpah. Dia bersumpah dengan nama Tuhan. Dia kata kalau Hajar ni ada lagi, dia nampak lagi, dia jumpa lagi, dia akan kerat tiga.
mempunyailah marah betul ni. Jadi Nabi Allah Ibrahim terkejut dalam dengan sumpahan tersebut. Sebab sumpahan tersebut dibuat dengan atas nama Tuhan. Jadi Nabi Allah Ibrahim kata dengan Sarah, dia kata, sumpah yang kau dah sebut ni, dah lafaz ni, kena dilaksanakan. Dan akhirnya betul-betul dia minta pada isteri dia, Hajar, isteri yang kedua itu Hajar, supaya melaksanakan sumpahan tersebut. Tetapi dengan cara yang berbeza yang Allah terima. Bukannya kerat tiga, kita tak ada tengok riwayat Hajar tu dipotong tiga, tidak. Dalam kitab An-Nawadir tu disebutkan bahawa ketika itu Nabi Ibrahim minta dilubangkan tiga bahagian dalam tubuh Hajar, iaitu pada kedua telinga dia dan pada kemaluannya. Sebab itu Hajar ini adalah wanita pertama dalam sejarah yang menindik telinga dia. Kena ingat tindik telinga ni ikut barat ke ikut apa ke, rupanya wanita pertama yang menindik telinga ni adalah Hajar, isteri kepada Nabi Allah Ibrahim. Jadi pasal dilubangkan telinga, agaknya setakat lubang-lubang nampak lubang tu tak berapa cantik. Jadi orang perempuan dia letaklah apa ni, dia letaklah sesuatu yang menarik, emas ke apa ke. Tapi yang lebih heboh lagi, letak yang berat-berat sampai panjang telinga dia ke bawah. Itu orang asli. Itu orang asli. Telinga dia panjang ke bawah. Dan juga Hajar adalah merupakan wanita yang pertama yang berkhatan. Itu dalam mazhab Syafi'i, sunat bagi orang wanita, seorang wanita itu untuk dikhatankan atas untuk memelihara kehormatan dan kesucian bagi wanita. Jadi kesemua yang kita buat ini rupanya ada dia punya sandaran dia. Maksud orang perempuan lah kita ni, bertindik apa benda semua. Ini kok barat ni ada yang sampai kadang-kadang takut nak tindik ni. Ini perhiasan kita lah, kita letak subang ke, kerawang ke, bunga refleksia ke dekat telinga itu masing-masing. Besar kecil ke, itu terpulang pada kita. Yang penting tu ada sejarah dia, bukan saja-saja, bukan main-main, sebagai salah satu daripada perhiasan. Jadi ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan berkenaan tentang peristiwa korban ini di dalam surah As-Saffat. Allah Subhanahu Wa Taala sebut falamma balagha ma'ahu sa'ya. Ketika mana Nabi Allah Ibrahim dia dah meningkat dewasa. Dia lahirlah Nabi Allah Ibrahim meningkat dewasa. Qala, maka Nabi Ibrahim bapa dia pun berkata, ya bunayya, wahai anak, inni ara fil manami anni azbahu. Sesungguhnya wahai anak, aku ni nampak dalam mimpi bahawa aku menyembelih kau, wahai Ismail. Ini disebutkan. Sebab itu hari yang 10 hari yang terawal dalam Zulhijjah ini, dia ada hari yang ke-8 nanti. Hari yang ke-8 yang kita panggil hari Tarwiyah. Tuan-tuan tahu hari yang ke-9 tu hari Wukuf. Hari Arafah kita panggil. Sebelumnya tu satu hari tu dipanggil hari Tarwiyah. Kalau orang buat haji tu hari Tarwiyah ni, hari yang ke-8 ni dia start pergi ke Mina lah. Dia start letak barang dekat sana, dia start standby dekat sana untuk pergi ke Arafah. Tapi bagi kita ni, sangat-sangat digalakkan untuk kita berpuasa pada hari yang ke-8 dan hari yang ke-9. Itu asbab fadilat yang besar bagi orang-orang yang tidak menunaikan ibadah haji. Hari yang ke-9 kita tahu hari Arafah. Nabi SAW sebut, ahtasibuhu, aku menyangka bahawa aku berharap agar orang yang berpuasa pada hari Arafah ini, Allah ampunkan dosa dia setahun yang terkebelakang dan setahun yang akan datang. Lebihannya, besar. Dan hari yang ke-8 ni, hari yang ke-10 ni dipanggil hari Tarwiyah. Hari di mana Nabi Allah Ibrahim ni dia nampak dalam mimpi beliau. Dia nampak dalam mimpi baginda, perintah Allah Subhanahu Wa Taala itu sembelih anak. Tuan-tuan bayangkan, seorang laki-laki yang sukar untuk dapat anak, yang kali 86 tahun, kali pertama itulah dapat anak tuan-tuan. Tiba-tiba bila anak tu dah besar,
anak tu falamma balagha ma'ahu sa'ya, dah dewasa, dah boleh bantu dia sebagai seorang bapa ni. Kalau anak kita dah menjangkau usia remaja, dah boleh bantu kita, cukup bangga kita. Cukup bangga kita. Dan sampai kepada tahap umur yang tersebut, maka ketika itu perintah Allah SWT turun. Satu ujian yang besar bagi Nabi Allah Ibrahim. Anak yang dia sayang, orang kata susah nak jumpa, susah nak dapat, susah nak perolehi, hatta sampai hampir satu abad umur barulah Allah kurniakan, tiba-tiba Allah uji dengan perintah sembelih pula anak tersebut. Allah. Di hari yang ke-8 ni termenung Nabi Allah Ibrahim. Tengok. Betul ke tak betul ni? Ini daripada Allah ke daripada syaitan? Tak tahu dia. Sehinggalah sampai kepada hari yang ke-9, hari di mana Nabi Allah Ibrahim dapat lagi mimpi yang sama. Dan sebab itu dinamakan hari Arafah. Hari Arafah ni dia banyak pandangan dia. Kenapa dinamakan Arafah itu? Arafah ni daripada perkataan Arafah, kenal ataupun tahu. Disebutkan hari Arafah juga ketika disebutkan tempat itu namanya Arafah oleh kerana bertemunya Nabi Adam alaihissalam dengan isterinya Hawa itu di puncak Bukit Arafah. Yang tempat tuan-tuan minta doa banyak-banyak tu kan. Yang orang apa ni, yang bujang-bujang ni diminta kirimkan doa Jabal apa dia panggil? Bukit apa? Ha? Jabal Rahmah tu kan? Tahu haji eh? Jabal Rahmah tempat pertemuan di antara Nabi Adam AS dengan isterinya. Dan pada hari yang ke-9 ini dinamakan hari Arafah juga. Dikatakan sebab pada hari inilah Nabi Allah Ibrahim betul-betul yakin bahawa mimpi yang dia dapat itu adalah mimpi yang benar. Mimpi daripada Allah SWT. Dan hari yang ke-10 dipanggil hari Nahar, hari sembelih. Kerana setelah yakin Nabi Allah Ibrahim, pada hari itulah dia melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala sembelih. Kata dalam, saya baca dalam setengah-setengah kitab, Nabi Allah Ibrahim ni dia tak boleh nak sembelih anak ni daripada leher depan. Sebab apa? Sebab nak tengok muka anak dia tu, nak tengok muka Nabi Allah Ismail tu dalam keadaan dia letakkan pisau di leher Nabi Allah Ismail tu, tak boleh. Jadi dia ketepikan, dia sendingkan. Macam kalau kita korban, buat korban lembu sekarang kan, kita tak, muka kepala lembu tu kita tak letakkan ke atas, kita letakkan ke tepi. Bil jabin, kita apa ni, sandarkan pipi dia tu pada tanah. Dan Nabi Allah Ibrahim tak boleh tengok ketika mana perintah yang dia nak buat tu. Dan akhirnya ketika mana dia menggoreskan pisau untuk menyembelih anaknya, lalu Allah Subhanahu Wa Taala menggantikan dengan seekor kibas yang berwarna putih, yang jantan, tanduknya cukup besar dan bodi dia, badan dia sangat-sangat besar, sebagai zibhin azim, sebagai satu sembelihan yang besar untuk Nabi Allah Ibrahim. Itulah sejarahnya kita ni mengikut tata cara ataupun mengikut resam daripada Nabi Allah Ibrahim sampai kepada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sampai ke zaman kita, kita masih lagi melaksanakan sunnah Nabi Allah Ibrahim, iaitu menyembelih haiwan ternakan. Ha, itu ceritanya tu, falsafahnya tu. Tapi nak dijadikan cerita ni, saya nak bawa kepada tuan-tuan puan-puan semua ni bahawa pengorbanan yang dibuat oleh kita pada zaman ini setakat mengeluarkan RM800, RM850, setakat mengeluarkan RM1,000 untuk seekor kambing, nah itu adalah merupakan pengorbanan yang sikit tuan-tuan. Saya tahu tuan-tuan semua depan saya ni kaya-kaya raya semua. Cek pun masing-masing amin eh. Kalau cek tu parking kereta dekat bawah, macam-macam kereta hebat-hebat, kereta-kereta mewah semua. Saya je kereta buatan Malaysia. Dah tengok dekat bawah tu, cek-cek parking-parking pegawai tu, la haula wala quwwata illa billah. Rezeki yang Allah bagi cukup-cukup banyak. Tetapi untuk kita keluarkan setahun sekali ni dengan jumlah RM800, RM900 untuk ambil satu bahagian korban ni,
Untuk sembelih seekor kambing harga RM1,000, RM1,200 sekarang ini cukup sangat-sangat kecil nak dibandingkan dengan pengorbanan Nabi Allah Ibrahim satu ketika dahulu. Dan korbannya seorang yang miskin, fakir, apa kedana, tak macam kita yang kaya-raya ni. Orang yang fakir, miskin ni, lagilah duit tak ada, tapi dia buat korban. Itu orang yang paling kita perlu respect. Sebab apa? Sebab dia tak meletakkan harga korban tu pada wang jumlah yang dia ada, akan tetapi dengan hati dia tu. Hati dia tu. Jadi falsafah itu kita ambil daripada pengorbanan Nabi Allah Ibrahim. Kesematkan, ini bukan semata-mata kita tumpahkan darah ini, bukan semata-mata kerana kita ni banyak duit, akan tetapi kerana Allah Subhanahu Wa Taala ikut sunnah Nabi Allah Ibrahim yang pernah mengorbankan anaknya Nabi Allah Ismail atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Panjang dia punya falsafah itu. Saja saya panjangkan. Tinggal 35 minit dia bagus. Kita ada satu lagi part sampai 9:30 tu lagi, saya difahamkan. 9:30. Sebelum 9:30 saya berhenti insya-Allah. Jangan risau. Bolak-balik masing-masing kan. Tengok handset, tengok depan. Apa? Ada 35 minit lagi. Baik, tengok. Kita tengok hukum hakam berkenaan tentang ibadah korban yang perlu kita tahu. Saya, tuan-tuan, kalau orang tanya saya baca ni merujuk apa, saya merujuk kitab Sabil Muhtadin Syekh Arsyad Banjari, satu kitab yang mengumpulkan pandangan-pandangan muktamad mazhab Syafi'i untuk kita sama-sama tengok berkaitan dengan satu bab, nama dia Udhiyah, bab berkenaan tentang korban. Cerita tentang korban khusus untuk mereka yang akan melaksanakan ibadah korban, dan korang yang masih belum lagi membooking untuk membuat sembelihan korban ke apa dan sebagainya, mungkin akan rasa termotivasi sikit lah. Kalau kedekut juga orang kata kan. Jadi kita tepuk dada tanya di kita sendirilah. Baik, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran, fasalli li rabbika wanhar, bersolatlah kamu. Solatlah kamu ni maksudnya dirikanlah solat ketika mana hari raya tu, hari Aidul Adha pagi tu Allah minta kita melaksanakan, bangun untuk melaksanakan solat. Fasalli li rabbik, solat kerana Tuhanmu, wanhar, dan sembelihlah korban. Jadi hukum bagi ibadah korban ni adalah sunat muakkad. Sehingga ada setengah-setengah ulama yang mengatakan makruh, ataupun setengahnya ada yang mengatakan ia adalah merupakan sunat kifayah. Jarang kita dengar sunat kifayah. Jarang kita dengar fardu kifayah. Sunat kifayah ni dia tak adalah sampai kepada fardu kifayah. Fardu kifayah ni macam mana tuan-tuan? Fardu kifayah ni dia fardu, wajib. Lalu dia kifayah pula tu kalau seorang buat, yang lain terlepas tanggungjawab tersebut. Macam kita semayang jenazah, ada orang mati dekat tempat kita, semua orang tak nak semayangkan dia, satu kampung, satu taman berdosa, tapi tak ada orang nak semayangkan dia. Semayangkan jenazah ni wajib. Tapi kalau ada 2-3 orang, sebagai contoh, ada satu grup yang telah solatkan jenazah tersebut, maka kita yang tak solat ni pun, yang dekat rumah, yang tak sempat ke apa dan sebagainya, terhapus, terlucut tanggungjawab tersebut. Alhamdulillah. Tapi sunat kifayah ni begitu juga. Kita ni dalam setengah-setengah kitab disebutkan, dalam keluarga kita, dekat rumah kita, tak kisahlah dalam rumah tu ada 2 keluarga ke 3 keluarga ke apa dan sebagainya, dikatakan sunat kifayah. Maknanya kalau boleh, dalam satu keluarga, dalam satu rumah tu, mestilah ada di kalangan mereka itu yang melakukan ibadah korban sebaik-baiknya. Sebab dengan melaksanakan ibadah korban bagi salah seorang daripada ahli dalam keluarga tersebut, menyebabkan tuntutan sunat muakkad kepada yang lain-lain itu selesai. Dan sebahagian ulama kata, untuk kita ni yang mampu tapi kedekut, hidung masin, haji bakhil, apa lagi istilah? Macam-macam lagi istilah. Maka makruh untuk orang yang sangat-sangat mampu
tetapi dia enggan melaksanakan ibadah korban. Alah kak, setahun sekali aja, RM800 aja. Saya tahun ni masuk dekat kampung Melayu, kampung Melayu Majidi RM800. Tak kira-kira juga kan saya, tempat lain RM800.50, saya cari yang murah. Tak, sebab tempat dekat dengan tempat saya. Saya pun masuk lah, bukan kata saya fikir RM800.50 ke RM800 ke tak. Banyak tempat RM800.50. Setengah tempat RM900 pun ada. Itu ikut masing-masing. Jangan nak cari yang paling murah. Sekali datang tengok lembunya dah macam kambing. Tengok lembu nak sembelih dah macam kambing gemuk dah. Ini kambing ke lembu ni? Kita pun heran. Ini orang kata bisnes zaman sekarang lah. Lembu bisnes hantar pun kecil-kecil je. Harga RM5,000, RM6,000. Jadi selain daripada itu, disebutkan oleh para ulama, saya baca beberapa petikan saja poin-poin utama disebutkan. Tidak memadai yang akan dijadikan korban itu selain daripada binatang unta, kerbau, kambing. Kerana korban selain daripada binatang yang disebutkan itu tidak pernah diriwayatkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita nak korban ini, mestilah kita namakan dia sebagai Al-An'am. Al-An'am ini merujuk kepada binatang ternakan yang berkaki empat. Tapi yang berkaki dua macam mana? Boleh tak? Saya ni tak ada duit. Saya ada RM20 je. Tapi terasa nak korban. Pagi tu dia keluar pergi cari ayam. Pergi cari ayam. Bismillah ya Allah wa akbar. Sembelih ayam. Itu mudah-mudahan Allah terima korban aku pada hari ini. Jadi kalaulah ayam tersebut disedekahkan pada orang, dia hanya dapat pahala sedekah semata-mata. Sebab kita tidak boleh berkorban selain daripada Al-An'am, binatang ternakan yang berkaki empat. Jadi binatang ternakan yang berkaki empat apa dia? Unta, lembu, kerbau, kambing. Ini binatang-binatang yang boleh. Selain daripada itu, habis harimau berkaki empat juga. Harimau bukan Al-An'am. Dia bukan binatang ternakan. Mana rumah-rumah kita yang ada binatang ternakan dia harimau? Habis kucing? Kucing bukan ternakan. Kita ni binatang ternakan ni binatang yang kita bela, ternak untuk dimakan. Putih panggil apa? Livestock yang orang panggil. Putih panggil livestock. Dia punya, saya ingat livestock bila main game dulu. Ingat. Tapi itu, jadi kucing, anjing yang berkaki empat ni apa benda semua yang bukan binatang ternakan, tidak boleh untuk dibuat haiwan sembelihan. Termasuk juga ayam tadi. Dan kalau kita sembelih juga, macam mana Ustaz? Saya dah buat dah 3 tahun dah saya buat begitulah. Kurang belajar ni nama dia. Yang kata jahil, takut dia terkecil hati, kurang belajar. 3 tahun dah rupanya dia sembelih ayam. Habis macam mana Ustaz? Dia dapat pahala. Pahala apa? Pahala bersedekah. Tapi bukan pahala korban. Sebab dalam 3 hari, dalam 4 hari ni, hari yang ke-10, hari yang ke-11, hari yang ke-12, hari yang ke-13, tidak ada amal-amal seorang hamba ni di sisi Allah SWT ni yang paling besar nilai dia berbanding dengan ibadah korban. Kalau hari-hari lain kita sembahyang malam, kita berpuasa, kita bayar zakat, kita bersedekah, amalan tu kita rasa besar sangat. Tetapi pada 4 hari ini, hari nahar, hari raya korban dengan hari tashrik ini, 3 hari selepas daripada itu, 4 hari ini dalam dunia ni, dalam setahun ni, tidak ada amalan korban yang lebih besar lagi. Tak ada amalan-amalan lain yang lebih besar lagi berbanding dengan ibadah korban, khususnya pada 4 hari tersebut. Kalau kita sembahyang malam pada hari tersebut, dia punya ranking jatuh nombor 2. Sebab ranking yang pertama, amalan yang paling Allah suka adalah menumpahkan darah dalam bentuk korban binatang ternakan Al-An'am. Tuan-tuan, jadi kena ingat tu, besar fadilat dia. Kalau nak kata nak buat sembelihan ke apa dan sebagainya, carilah
4 hari ini kerana ini hari yang terbaik untuk melaksanakan ibadah korban. Disebutkan juga untuk ini kita tahulah memadai seekor unta atau lembu atau kerbau untuk 7 orang. Maknanya bagi haiwan yang besar-besar ni 7 bahagian lembu, kerbau, unta. 7 bahagian kita boleh bahagi-bahagikan untuk dikongsi sama untuk atas nama sembelihan. Manakala yang lain pula seekor biri-biri atau kambing hanya sebahagian sahaja. Tidak memadai untuk 2 orang atau lebih menyembelih seekor kambing untuk dikongsikan sama-sama. Ini yang biasa kadang-kadang orang kita buat. Dia salah faham sikit berkaitan dengan hadis Nabi. Dia kata apa? Dia kata dulu Nabi pernah buat. Nabi pernah sembelih seekor kambing. Nabi kata ini untuk umatku, kata Nabi SAW. Disebutkan ketika mana Rasulullah menyembelih haiwan tersebut, Nabi sebut Allahumma hadza an Muhammad wa ummati Muhammad. Ini adalah untuk Muhammad dan untuk umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kata para ulama, sebenarnya untuk berkongsi dalam satu sembelihan itu tidak boleh atas nama korban. Satu bahagian daripada lembu dan satu bahagian ataupun seekor kambing, seekor biri-biri, hanya untuk seorang sahaja yang dipanggil mukallaf, seorang sahaja individu. Tidak boleh dikongsi sama. Kecuali satu perkara. Kecuali orang yang melaksanakan ibadah korban tersebut, dia niatkan untuk berkongsi pahala kepada kawan dia. Itu lain. Dia ada beza tuan-tuan Dia ada beza. Kongsi korban atas 2 nama, atas 3 nama, atas 10 nama. Berbeza dengan diniatkan untuk berkongsi pahala. Maknanya, kalau kita nak berkongsi dengan niat kongsi pahala boleh. Tetapi kalau nak berkongsi satu sembelihan atas 2-3 nama, maka itu tidak dibolehkan. Jadi ulama kata yang Rasulullah buat itu, Rasulullah hadiahkan pahala ganjaran itu dikongsi dengan umat. Bukan satu sembelihan atas keseluruhan umat Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau kita nak sembelih itu, ada seekor kambing, ini sembelih atas nama Muhammad Ruzaini bin Ruslan. Kalau ada nama itu terkena, minta maaf, saya tembak dia. Atas nama Muhammad Ruzaini bin Ruslan, Bismillahirrahmanirrahim, sembelih. Maknanya satu sembelihan tu atas satu nama dia. Katalah si Ruzaini ni, dia di apa ni, pak saudara dia bagikan sikit duit. Dia kata, Ruzaini, kau ada 500 kan? Aku bagi kau 500. Nah, buatlah. 500 ni aku tambah, kau ambil lah duit ini, RM1,000 untuk beli seekor kambing sembelih. Dan Ruzaini ni pun dia berniat buat atas nama dia seorang. Lalu dia berniat di sembelihan ni pahalanya tu yang Allah bagi, aku niatkan supaya dihadiahkan sama kepada pak saudara ku yang bagikan 500. Itu tak ada masalah. Tapi kalau kata sembelihan atas nama Ruzaini dan sembelihan tu atas nama pak saudara dia, itu tidak dibolehkan. Sebab sembelihan, satu sembelihan hanya untuk satu mukallaf sahaja. Binatang yang terafdal untuk dijadikan korban, yang paling afdal sekali adalah unta, kata ulama. Unta. Kenapa? Sebab kata ulama, mana-mana yang daging dia lebih banyak, mana-mana yang haiwan tu lebih besar, maka lebih afdal. Jadi unta dengan lembu, kata ulama, unta lebih afdal kerana unta ni dari segi fizikalnya lebih besar dan lebih baik dari segi daging dia ke, dari segi daging mentah yang kita dapat hasil daripada sembelihan tersebut. Jadi kalau dibandingkan ada lembu, lembu kecil dengan lembu yang besar, mana yang lebih afdal? Sudah tentu lembu yang besar tu dia. Lembu padi yang kurus yang kita tengok pun kita kesian. Dengan lembu sado yang orang beli sampai RM13,000. Mana lebih afdal? Sudah tentulah lembu sado tu yang berotot-otot tu lebih afdal kerana berat dia lebih berat,
dan daging dia lebih lebih banyak. Kemudian turutan itu pergilah sampai ke bawah, Jadi yang paling kecil dia punya nilai daging mentah dia, maka itu adalah yang paling rendah afdaliah dia lah, keutamaan. Baik. Ini saya sebutkan sikit berkenaan tentang wakalah korban. Korban ini boleh dibuat dengan berwakilkan kepada seseorang. Ini yang biasa kita buat, tuan-tuan. Sebenarnya kalau ikut konsep asal, siapa yang membuat korban, maka dialah yang disunatkan untuk menyembelih haiwan tersebut. Tapi sebahagian daripada kita ni tak ada kemampuan. Nak pegang pisau pun terketak-ketak. Apatah lagi tengok darah mengecik-kecik. Allah. Saya ingat bukan lembu yang mati, kita baru mati. Tengok mengecik-kecik darah pun tak boleh. Ada orang tak boleh. Jadi untuk mereka ni, yang paling afdal, orang yang berkorban itu disunatkan untuk dia sendirilah yang sembelih. Lagi bagus. Kalau kita ada kesempatan, saya pun kadang-kadang kalau rajin-rajin, kadang-kadang beli kambing sendiri. Adalah 3-4 tahun lepas saya beli kambing sendiri, korek lubang sendiri. Sebab kambing ni senang, kita nak mengerjakan, seorang pun boleh. Gantung kan, lapar kan, siap lah. Tapi mungkin 3-4 jam lah. Dia tak berapa profesional sangat. Main profesional laju je. Setengah jam siap. Kita kial. Tapi siap juga. Alhamdulillah, pengalaman tak ada. Tapi untuk orang yang berkorban ini, sebaik-baiknya, seafdalnya dia lah yang menyembelih. Tapi kalau tak boleh, maka dia boleh mewakilkan. Mewakilkan korban ini sebagaimana yang biasa kita buat. Sebab itu saya minta mana-mana yang ada di kalangan kita ni, yang biasanya yang buat kalangan tempat kita ni masjid. Jawatan kuasa masjid. Cuma kadang-kadang saya selalu mengingatkan, waktu saya jaga masjid ini dulu, saya selalu ingatkan, masjid ini antara kesalahan-kesalahan yang selalu dia buat adalah dia tidak mengisytiharkan betul-betul jumlah bahagian yang seseorang itu perlu bayar. Sebagai contoh, dia kata satu bahagian korban RM850. Sebenarnya tidak. Sebenarnya RM850 itu adalah termasuk dengan kos-kos pengurusan. Ini yang biasanya kesilapan dan kesalahan yang biasa pihak-pihak jawatankuasa penyembelihan ni tak isytiharkan. Sebab tak boleh. Benda ni mesti diisytiharkan. Kalau kata harga lembu tu RM5,400 dibahagikan kepada 7 bahagian, itulah jumlah haiwan sembelihan, haiwan korban yang perlu kita bayar. Sepatutnya. Tapi kadang-kadang kita faham ada kos-kos pengurusan lain. Nak bayar air, nak bayar barang-barang yang dibeli, nak belikan baldi, besin dan sebagainya. Adalah sikit untuk minum-minum, pekerja-pekerja dan sebagainya. Ada sikit nak buat t-shirt untuk orang yang bertumbus-tumbus, orang-orang kaki tangan yang melaksanakan. Jadi perkara tu kena diletakkan dalam borang. Kalau kata RM850 itu, kena sebut RM800 itu adalah duit lembu, RM50 itu adalah duit pengurusan. Jumlah dia RM850. Ini baru betul. Kalau seseorang itu buat RM850 untuk satu bahagian korban, saya khawatir ia termasuk dalam penipuan. Kenapa? Kerana RM850 tu kadang-kadang bukan harga sebenar satu bahagian ekor lembu. Tapi dia tulis RM850. Sedangkan kata dia, niat dia RM800 tu termasuk kos pengurusan. Jadi dalam borang tu tulis siap-siap. Kos termasuk kos pengurusan. Jangan tertinggal. Ini kampung-kampung kita banyak buat begitu. Salah tu. Kita menipu peserta-peserta korban. Boleh termasuk dalam kaedah yang dinamakan penipuan dalam melaksanakan ibadah korban ataupun dalam menjadi wakil kepada orang yang menguruskan ibadah korban. Jadi wakil, jadi sebaik-baiknya setengah-setengah tempat tu dia buat akad. Dia buat akad korban. Jadi orang yang nak masuk korban ni
Dia kata, saya berwakilkan kepada pihak tuan untuk melaksanakan ibadah korban bagi pihak saya, Haji Ishak Hanis bin Ismail sebagai contoh. Itu bagus dia buat akad tu. Maknanya betul-betul kita wakilkan kepada dia untuk melaksanakan ibadah korban bagi pihak kita. Dia pun terima. Jadi dia sembelih tu, atas ini sembelihan yang aku laksanakan atas nama ataupun atas korban Haji Ishak Hanis bin Ismail. Bismillah, ya Allah, wakbar, zas. Jadi memang betul-betul lah dia punya flow tu cantik. Kita wakilkan kepada dia, dia melaksanakan ibadah korban, disembelih tu atas sembelihan yang dibuat oleh kita sebagai orang yang masuk dalam bahagian orang-orang yang melaksanakan sembelihan. Boleh faham tuan-tuan eh? Ini dinamakan wakil dalam ibadah korban. Ada satu persoalan yang menarik untuk kita tengok kat sini. Ini poin yang seterusnya. Disebutkan tidak memadai dan tidak boleh berkorban untuk orang lain yang masih hidup melainkan dengan izinnya. Ini poin yang penting. Ini istilah dia apa tuan-tuan? Ini istilah dia buat surprise dalam korban. Dia buat salah dengan kawan dia tu, banyak dosa, banyak hutang. Dan bertahun-tahun hutang tak bayar. Biasalah waktu berhutang, minggu depan memang dah 4 tahun dia tak bayar. Kalau kira bunga tu dah 10,000 dah. Tapi dia nak ambil hati kawan dia ni. Tiba-tiba dia ada lebih sikit duit pada tahun tersebut. Dia buat surprise pada kawan. Cak, kenapa? Kenapa cak pagi-pagi buang tebiat ke apa? Tak. Kalau kau nak tahu, ni lepas raya. Lepas raya dia naik MBJB, naik pejabat, naik pejabat, dia cak kawan dia pagi-pagi tu. Nak tahu tak? Hari tu aku buat surprise. Surprise apa? Aku buat ibadah korban untuk kau. Anggap bila hutang yang lama tu selesai kan. Dai. Dia main cak-cak, dia buat surprise kat kawan dia, dia kata aku dah buatkan hari itu ibadah korban. Aku ambil dua bahagian. Satu ni untuk aku, satu untuk engkau. Betulan pula adalah 1,600 duit jatuh daripada langit. Dia buat dua bahagian, dia dengan kawan. Kawan dia tak tahu apa. Dah buat pula tu minggu lepas. Sebenarnya korban tu sah ke tidak? Korban dia sah. Korban untuk kawan dia tu tak sah. Seolah-olah RM800 tu dia sedekahkan aja kepada orang yang memerlukan. Itu je. Tetapi nak dapatkan pahala ibadah korban pada hari yang empat itu yang paling besar kata Allah nilai dia untuk orang yang menumpahkan darah, maka dia tak dapat fadilat tersebut disebabkan oleh dia tidak mendapat izin orang yang memerlukan. Ia sama juga macam zakat tau tuan-tuan. Orang selalu kadang-kadang bayarkan zakat untuk orang lain. Saya duk perhati je. Sebenarnya korban ni serupa macam zakat. Kecuali kita bayarkan zakat untuk orang yang memang kita nafkahi. Dia di bawah tanggungan kita. Contoh macam kita ni sara mak bapak kita. Mak bapak kita dah pencin. Memang hari-hari bulan-bulan kita bayarkan duit makan minum dia. Jadi kita nak bayarkan zakat untuk dia. Jadi waktu kita bayar zakat tu, kita bayarkan zakat sekali untuk mak bapak kita. Sebab dia di bawah nafkah kita, di bawah tanggungan kita. Itu tak apa. Ini pun sekarang ni pun ada juga orang main surprise-surprise bayarkan zakat untuk kawan dia. Mentang-mentang lah zakat RM8 aja. Tak boleh bang, kakak, tak boleh. Sebab zakat, korban, ini tanggungjawab individu di atas seorang mukallaf. Sama juga, sebab tu tanggungjawab dia dengan Allah. Kita pula tanpa izin dia, tanpa isyarat daripada dia, kita pula bayarkan untuk dia. Tak boleh. Itu hutang dia dengan Allah. Bila dia bayar sendiri? Kecuali dia mengizinkan. Izin ni seolah-olah macam kita beri hadiah duit tu pada dia, lalu dia bayarkan dengan duit tersebut untuk membayar zakat. Begitulah korban. Kalau kita nak buat korban atas seseorang, anak saudara kita ke, banyak duit kita. Yalah, kita banyak duit. Anak saudara kita comel, itulah anak saudara kita seorang. Nak buatkan korban untuk dia,
hanya mak ayah dia boleh tak buatkan korban untuk anak saudara dia, untuk Along ni. Sayang sangat dengan anak saudara kita. Iyalah, kita tak ada anak. Anak saudara kita telah macam anak kita sendiri. Minta izin daripada diri dia dulu ataupun minta izin daripada wali dia untuk kita buat korban. Kalau dia benarkan, baru kita ambil korban, ambil dua bahagian untuk kita dengan dia. Kalau dia tak izinkan, maka tidak boleh. Boleh hanya dengan izin. Begitu juga orang yang mati. Orang yang mati selalu sangat orang buat korban ini atas nama orang yang sudah meninggal dunia. Yalah, kadang-kadang kalau pihak masjid ni dia dapat senarai nama je. Kadang-kadang dia tak check pun ini siapa. Kita pun bukannya nak semak-semak sangat. Orang kata, nak buat korban ke, nak soal siasat polis ni, banyak macam-macam sangat katanya. Jadi kalau boleh kita ni dah belajar, kita buatlah betul-betul. Ada orang kadang-kadang buatkan untuk orang yang sudah meninggal dunia, atuk dia, pak saudara dia. Dulu pak saudara dia banyak bantu dia, jadi dia buatkan korban untuk pak saudara dia. Tidak boleh untuk melakukan korban atas orang yang meninggal dunia. Kalau tadi orang yang hidup mesti dapat izin dia. Orang yang meninggal dunia, kalau dia ada beri wasiat ketika dahulu supaya buatkan korban untuk dia, itu boleh. Kalau kata dia tak meninggalkan apa-apa wasiat, maka tak boleh untuk kita menghadiah, kecuali kalau kita melaksanakan ibadah korban atas nama kita, atas nama orang yang hidup, lalu kita hadiahkan pahalanya kepada si mati. Itu boleh. Tuan-tuan kena faham beza di antara sembelih atas nama dan dapat pahala dikongsikan kepada penamu tersebut. Ada beza. Disebutkan juga di sini poin yang seterusnya. Waktu menyembelih ibadah korban ini bermula sesudah terbit matahari pada hari raya, hari raya Aidil Adha, dan sesudah kadar selesai solat dan dua khutbah yang pendek, dan lebih afdal melambatkannya sampai matahari naik segalah, dan tempohnya itu sampailah hari tashrik. Jadi tempoh untuk menyembelih ibadah korban ini selepas daripada sembahyang raya, selepas selesai dibacakan khutbah, barulah boleh kita mulakan sembelihan. Dan last sekali hujungnya bila? Pada hari yang ke-13, hari bulan Zulhijjah. Habis hari tashrik, itu berakhirlah ibadah korban. Saya cerita ni tuan-tuan, pasal ni berlaku betul. Dulu waktu saya jadi imam daerah, ketua unit untuk masjid dan surau di daerah Johor Bahru ni, saya pernah, tuan dia, saya pernah didatangi oleh satu syarikat NGO. NGO ni dia datang jumpa dengan saya. Dia kata, "Ustaz, kita ni ada buat program daging korban. Tapi program ni bagus, tak menyusahkan jawatankuasa. Dia tak buat sembelihan, tapi dia datang packing terus. Dia datang, katalah pihak jawatankuasa nak 100 packing, 100 pack daging korban. Jadi kita siapkan semua sekali, tak ada darah, tak ada apa, siap dah masuk plastik, siap masuk kue itu, kita hantar 100 kita hantar. Jangan risau. Ada bayaran dia ikut." Lepas tu saya kata, itu bagus juga tu. Baguslah, setengah-setengah tempat yang tak ada manpower untuk kerjakan haiwan-haiwan korban ni, saya kata bagus. Cantiklah tu idea tu, bagus. Tapi yang tak bagusnya ayat dia selepas pada tu. Dia kata, ini memang boleh siap cepat. Sebab kadang-kadang orang pagi tu dia nak ambil daging lah. Biasa sembelih pagi tu, pagi-pagi nak ambil daging lah. Dia kata, "Boleh Ustaz, pagi-pagi raya tu, kita kalau Ustaz nak 100-200 pagi-pagi raya tu, kita dah siapkan daging." Saya tengok je muka dia. Dia kata, "Bila kau sembelih? Kau sembelih ni hari raya pertama ke? Kau sembelih ni sebelum hari raya? Kalau dah pagi-pagi raya, kalau dah pagi-pagi hari raya korban tu, dia boleh siapkan 200 packing, tapi bila masa dia buat tu? Bila masa dia sembelih tu? Maknanya dia sembelih sebelum daripada tu. Tak boleh. Tidak dinamakan korban, tidak dinamakan daging korban apabila sembelih itu bukan dalam ruang lingkup 4 hari itu.
4 hari pun, hari yang pertama tu kena tunggu selepas afdal itu, tunggu selepas matahari naik segala sekurang-kurangnya. Waktu duha ataupun selepas daripada khutbah, selepas daripada sembahyang raya, baru mula sembelih. Selepas daripada 4 hari tempoh tersebut, maka sembelihan akan jatuh kepada sedekah biasa, bukan ibadah korban. Nah, itu kena tahu tu. Jangan sampai kita tertipu kadang-kadang. Oi, aku betul lah datang packing terus, siap darah pun tak ada, bau pun tak ada, tak perlulah kita kenyang-kenyang. Tapi pagi-pagi tu lepas main raya dah siap 200 packing. Mana? Awak kena buat betul-betul ni, awak kena ikut hukum makam. Orang bukan nak daging semata-mata, orang nak daging korban tu ada fadilat dan berkat dia sendiri. Itu. Seterusnya disebutkan, ini sikit 5 minit, alhamdulillah 5 minit lagi. Ini tengok betul-betul. Untuk orang yang buat ibadah korban ni tengok betul-betul. Disebutkan dalam kitab. Sunat bagi yang berkorban memakan daging korban tersebut. Kalau boleh kita ambil sikit. Buat syarat. Kalaupun tak nak ambil semua, memang kita ni pelagak, kaya. Memang duit banyak, tiap-tiap hari makan daging. Kata kau dah makan daging tu, sakitlah, macam-macam lah alasan tak nak makan daging. Ambil. Sunat hukum dia untuk kita mengambil sedikit daripada daging korban yang kita buat. Tapi ada sikit orang juga yang batak perangai dia. Nama sebut. Dia apa? Dia dah buat korban, daging semua tu disimpan. Ini pun satu perangai juga. Yang tak ambil pun satu masalah, yang ambil semua pun satu masalah. Dia kata kalau gitu bukan buat korban nama dia. Kalau gitu dia buat stok sendiri, penuhkan sejuk dia. Stok untuk 5 bulan. Dia sembelih seekor kambing, dia simpan, stok untuk 2 bulan punya makan. Rupanya daging korban tu dia simpan semua untuk dia makan. Jadi satu hal pula, tak boleh begitu. Setengah ulama kata haram hukumnya kita ambil semua dan kita simpan dan kita makan. Jadi yang afdal, ambil sedikit daripada daging tersebut. Ini tengok. Ini disebutkan. Dan yang terafdal, lagi afdal lagi, yang kita ambil, yang kita makan buat syarat itu adalah bahagian hati. Yang paling baik sekali untuk kita yang buat korban ni untuk makan adalah bahagian hati. Kalau kambing, ya hati kambing. Kalau lembu, ya hati lembu. Sebab tu kadang-kadang bab hati ni, ialah hati lembu ni taklah besar mana. Tapi ada 7 bahagian. Kadang-kadang masjid ni bagi 7. 7 tu dipotong supaya nak ambil syarat. Sebab apa? Sebab ini sunnah Nabi SAW. Nabi ambil bahagian hati ni untuk dijamah sikit oleh Rasulullah dan keluarga. Yang lain itu Nabi SAW sedekahkan dan infakkan dan hadiahkan. Jadi yang paling terbaik, kata para ulama, dalam pembahagian daging korban ini, 1/3 dimakan oleh orang yang buat korban, 1/3 lagi disedekahkan kepada fakir miskin, dan 1/3 lagi dihadiahkan. Hadiah ni maksudnya, walaupun orang tu kaya, kita bagi kepada dia hadiah. Kalau nama sedekah, kita kena cari fakir miskin. Tapi kalau nama hadiah, sama ada orang tu fakir ke, miskin ke, kaya ke, itu nama hadiah. Jadi kalau orang yang buat ibadah korban ni sampai dekat rumah daging tu, kadang-kadang ada setengah-setengah orang yang dia suka bahagi-bahagikan sendiri daging tu. Saya pernah tengok, ada orang yang pernah minta, dia buat satu bahagian lembu, jadi tak, daging tu semua dia nak. Tapi dia bukan ambil, dia ambil sikit je. Tapi yang nak bahagi-bahagikan sedekah tu dengan hadiah tu dia yang buat sendiri. Mungkinlah dia ada target-target tertentu, jiran dia sendiri, yang dia tahu susah, yang dia tahu memerlukan. Itu lagi bagus. Kalau boleh jiran-jiran kita ni rasa daging korban yang kita buat. Lagilah kalau ada jiran-jiran kita ni yang miskin, susah, tak dapat daging ke apa dan sebagainya. Itu kena bagus ni. Dan juga yang ini, lebih kurang ada 2-3 minit lagi, saya sebutkan.
Wajib yang disedekahkan itu daging mentah. Ini bukan macam orang buat akikah, tuan-tuan, eh. Kalau buat akikah, kita memang disunatkan untuk masak sedap-sedap daging tersebut. Masak manis-manis. Akikah ni atas kelahiran anak kita, anak perempuan, anak lelaki. Jadi kita nak mengambil berkat kelahiran anak kita tu, kita buat akikah, dimasakkan manis-manis tu supaya anak kita tu manis-manis. Bukan daging digigit-gigit manis tak. Maknanya anak tu jadi berkatlah asbab daripada kita masak tu masak yang baik-baik. Tapi untuk korban, berbeza. Yang disunatkan bila kita buat korban, nak bagi pada orang tu, terutamanya nak sedekah kepada fakir miskin ni, memang kata bukan sunat lagi, wajib untuk bagi daging mentah. Dia ada hikmah dia tahu kenapa, tuan-tuan. Kenapa kalau orang miskin ni, kita nak bagi dia bukan masakan, bukan daging yang dah dimasak, daging yang dah dicelup tepung ke apa, daging yang dah dikunyitkan, tak. Nak bagi pada fakir miskin, bagi daging mentah. Kenapa ulama kata? Sebab fakir miskin ni, bila dia dah dapat sedekah ataupun hadiah daripada kita, kalaulah kata dia sangat-sangat tidak memerlukan daging tersebut, dia boleh jual dan dapat hasil. Kita, orang yang buat korban, tak boleh jual daging korban. Tetapi kalau kita dah bagi pada orang, fakir miskin, fakir miskin tu, dia bukan dia buat korban. Dia dapat hadiah daripada kita, dapat sedekah daripada kita, dia boleh. Sebab anggap daging tu daging dia lah. Dia nak jual balik, maka boleh untuk dia jual sebab dia miskin sangat. Dia tak nak makan tu, mungkin makanan bukan makanan dia, mungkin dia sakit tak boleh nak makan, tapi dia nak manfaat daripada daging tersebut, dia boleh jual dan dapatkan hasil. Fakir miskin. Tapi untuk orang kaya, kata setengah ulama, tak boleh, haram untuk dia dah dapat daging korban daripada orang dan dia boleh makan. Tetapi dia jual. Dah lah kaya, duit banyak, dapat daging korban, jual pula. Ini memang kaya lah. Orang-orang macam ni memang kaya selalunya. Orang yang kedekut ni biasanya memang kaya. Orang yang berkira bab-bab duit, bab-bab 3 sen pun kawan-kawan pun nak berkira. Biasa orang ni memang kaya. Kereta dia bersor-sor semua. Kedekut. Jadi, itu di antara perkara-perkara yang saya rasa cukuplah. Dia sebenarnya ada sikit lagi lah. Tapi 9:30, saya punya puas pun dah 4-5 kali telefon. Ini dia panggil ni. Timbalan pengarah saya ni. Adalah tu benda-bendanya tu. Jadi saya minta maaf kepada tuan-tuan semua. Mungkin tidak terlalu sempurna penerangan hukum makam pada hari ini. Dan saya mendoakan mudah-mudahan untuk mereka yang melaksanakan ibadah korban itu dapat melaksanakan ibadah korban dengan jayanya. Dan mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ucapkan banyak-banyak kemaafan dan terima kasih kepada Majlis Bandar Raya Johor Bahru di atas jemputan dan perkongsian ilmu ini. Mudah-mudahan memberi manfaat kepada semua. Aku lukau bihaza wa astaghfirullahalazim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan jazak diucapkan kepada Al-Fadhil Ustaz di atas pencerahan berkaitan hukum hakam korban yang begitu jelas. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, Al-Fadhil Ustaz inilah orang yang bertanggungjawab mengarang dan menulis khutbah-khutbah Jumaat. Khutbah-khutbah yang biasa kita dapat poster melalui WhatsApp dan sebagainya. Inilah orang yang bertanggungjawab terhadap khutbah tersebut. Walau bagaimanapun, kita nak maklumkan di sini bahawa penyertaan ibadah korban peringkat Majlis Bandaraya Johor Bahru telah pun ditutup. Oleh yang demikian, tuan-tuan dan puan-puan yang berhajat untuk melakukan ibadah korban, bolehlah cari di masjid-masjid atau di surau-surau di luar sana. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu ala Muhammad.